حبيبي كل صبي ما عادش قلا سلام راجل تشلير قتال مغني إيش بارح مرت أوريغا الجمعة بارح صبي دار قلا ميزدي تشل بريدات شو بدأت الكورة لاحتي زراء أرغي تخور تاتشي Нушала республика Лизратива Апневи. Дагестан правительство председатель Абдусамат Хамидовли Векдеш Эдирнеле Удив Даг Махачкала Лизив Савишане Ветерхор Ва Иличив Махачкала Шарла бюджет Лизив Дашути Налогу Нала бюджет Таманбирнеле Хаклазив Симас Лахер Варибсире. Абдусамат Хамидовли Ворна Хасивли Кел Азли Мисна Ура Ибил Эдус Лизир Шарла Хазна Лизив Дашути Налогу Нала Кадар Урицан Урчимра Процентла Халвирусире. وهنر إلشيش بسياجي قبل صبيويك إسحرار إيجر أجي إلقى دل إكلالي شهر لشرت تشيبلومي سري لرسي تعار لكولان نشلا تخشار تصبي وإلو هندن إم سياجي لزر درودو قس دارق دوزيس آنسي صبي كلازل مثل أورا إبيل دوس لزر شهر لا بجت لزي داشو تنالوغو نالاق آدر تسامل لأرد ويرخ داش مليون قروش لحساب بيوم نالوغوني كامل داشو لي ساري ليري لرا جرابلا داخدو نزيراد إلق أدالي نالوغوني كامل داشو لي ساري هاري لرا أدام لچي ديكار لي خالداري بحالي را إل سبب لي ريسوبلك لخازنا لزي تخشهر لزيرا داشو تخيرو ميرا كامل ساري داغستا فنانسو نالا منيسيرستوا لزير الارتباين تحاسب لي ويدانسوابي أورغابسي كاميسيا لكيبزا قرل قايدا هاردوس لزير شهر لخازنا لزي داشو تخيرو مي كامل ساري ديرو تخرجاني بألي إمتصالي إشتوس لزير شهر لبجت لزي داشو تنالوغوني كل مليارد ورچم داش مليون قروشلا ديس انتي ساري راسيا لنالوغو نالا سلوشبا لداغستا زيبسي управلينيا لروководитель أماخان جبرايلو لأبكر حاسبلي نالوغو نالا چевلا تامان ورس إمكانتيلير نالوغوني چينرات سيغونتي داشيس آنتيل إبالجيل أحان Абдусамат Хамидовли Урабурим, налогу налашайчивсе бюджет таманварес, сеннира анивир курели, сенкун, илди харжаны пайдала дарили сари халкла века кудели масулти, хунчидирка кутира. Ильшайчивсе масала пикривиру хали, налогу нала база имцави акасти чумал предложение халады хиптири, илк айдали предприниматель деш дозакуте, хесавлизи касис анивир кур или рабурибсири. Совещание лезер в так андеш дарептери республика лавек лава правительство ла администрация ла руководитель Рамазан Алиевли, Махачкала шахар лавек ла кулуку ндузакуси Махамад Сулеймановли, Россия ла налогу на ла служба ла Дагестан зевси управление ла руководитель Умахан Джабраиловлира. Дагестан Пачалекла технический университет Лизив Даг, Дагестан Чавасси дорожал вельчу для заведения была ректор Тала Яргаличильси заседание Ветерхор. Заседание Лавузера Лизир республика правительства председателя Цаевиль заместитель Анатолий Карибовли, Эль Малового Гуделя министр Шахабас Шахавли, Джагель Тала политика Ламаслутази Узуси министр Заор Урвановли, вузынала ректор Танива, республикалы велич уделя уцархилитира учреждения руководитель Танива, так андеждари. Технический университет ректор, Дагеста вузынала ректор Тала советла председатель Тахир Исмаиловли, векдеш дирнеля удир Валгуслав Таканчеви, ишту слезер, республикалы зер, почалекла цати имтихан дурсненля, ханчит ашталтненля. Илк айдали, чевасы чедивдеш, уярцали дус и виринелис хастарибти долдустуми, дуру-дурукнила масултал чевкаци дакладли чрех визуртири. Иштус лизив, дагестезир, почали клацати им таан дурсни хак лазивси, ва или балгустезир, бузадани вутак андеш дирнели чилавру лгай укунсири, ва худила министр лацаевил заместитель Ширали Алиев. إلو داكلار لزيبت انت لبوريبسيري پاچالي قلاتسات امتحان دورسن لحانشي إلدي دالدوتسو مدرو دروك نلزير بطاق نادش ديرو تاني وواهو ديلا منيسترستو الله خاصي حردو اللي أرديس عني بركور إلي إلو دورابادرا داغيستا تخنيشسكي اونيورسيت لزيب راسيال فيدراتيا لزيب بوهو دي كايساقن لچي حرو دي وزاقوسي قار حر أغارسي تسيانتر وزولي سابي وإليني امتحان تي دورتسو تي ميرانتشي خاستي ماتريال تيرا دي أقوتي ساري إلق أيدا لبوريب سري داغستان أولكاليزيب تسيليتساسي سوبيكت ليبي تارار پاچالي قلاتساتي امتحان دورتسو تي پونكتا نزيراد إل دي درو دروكني چبي أقني دارشال پرسنت لچي أبي كاقاري والبوس لچي إشتوس لزير پاچالي قلاتساتي امتحان دورتسو تلاق أدار لچي لبوروتي ويان تيرا دوريب تيري شيرالي عليا ولا داكلاد لزيب هاندوشيب سري
امتحان درس نرزي قدر خاقورتي ساقدش لماتشي لارا امتحان قبول ديرتي كميسي والوزاري همات بي اقاستي تاورتا چي لارا زاسي دانيال چيغوي اقنسي پراويتيست والا председатель цаевил заместитель Анатолий Карибабле مسلات وارب سيري ايش تو سيزر امتحان تي درس نلحانش دي ترغو حالي ايل دي درو درق نلا چركتي دوكومنتوني ريسبوبليكا لا لير روزا نزي دا اقاس و ايل دي دوكومنتونا چل تانيش فاريلي لاي اقتي تحر قايدا دل درس اقاس اور زاسيداني البتا انچواني چواسي چديبدي شورتسالي دوس ايرينلي چيل دارتاسونتي دولدوسلمي داغستا جاهيل تالا پاليتيكا لا ريسبليكا لا ووزاناني سينسين درادركس حدرديك اولل ايبسي مسالارا هر وارب سيري إل مسألة الشبكسي داكلاد لشلوها يقون سيري جاهل تالا политикلا министр Заур Урванов. Дагыста правительствола председатель заместитель экономикалого мер мусала дахтер кахнеля министр Раюдун Юсупабли Россияла пачалыкла советта президиумла бузырыла кокала заседания лезер бутагандеш дарыб. Или чир нушал промышленность лезер дурала улк назират хэпти ваях пайдалы хагирнеля масала хэр бариб сири. Заседания узаку сири чадеб ханбушипси бузырыла кокала руководитель Калугалы областта губернатор Анатолий Артамоновле. Заседание Чемхаси Пекривача и Бсири Россияла правительство ли Тастик Барибси Улкала промышленность лезер Дурула Улкнала Уаях Пайдала Хайдерниле Планничи и Кайдали Дурула Улкназира Дихути Уаях Промышленность Ладекар Декартик Алу Базир Пайдала Хайдерести Имканти Дургес Регион Тазир Дурула Улкназира Дихути Уаях Лечил Нушала Улка Лезер Дурой Утимасани Ахси Качество Ладея Касти Масултире Пекридарибтире Ишту Сламарта Никуреличевикайчи Расил пачалыкла совет лизипси бузырыла кокала члентас баслат барипсири. Дурула улкнала ваях кахайсули илдачи нушул улка лизир дурай утти ваяхлечил. Промышленность предприятиви чидир цакнала масала Расил пачалыкла совет лазасидан элчип хер варакас хадур варакас. Иш тус нушала республика лизип онкры дозакантылы дусли баха курси сави. Илгуна дус дуру бурукнеля орг комитетла штаб лизип баха курля кайда сагати онкры дарис бахандан иш тус лизир дагистес кидарш азир сагати галгубит алабдарис анили сари. Или чиле вурипсири орг комитетла штабла засидан элчи гайуаки дагиста правительствола председателя заместитель Шарип Шарипавли. Штабла засидания лизир бутагандыш дариптири дагиста шиле хозяйствола министрла заместитель Шахмир Бахарчиевли, халкла собрания лизипси аграрная политикала комитета председатель Джапарбек Шамхалавли, агрохим центрла, Россельхоз центрла ва республикала хозяйствола ва питомникунал руководитель танира. Штабла ярга лечивси заседания лечив, хер варибси век сегона масала савры, сагати онкы удатесвахандан галгубит алавдарне. Шарип Шарипавли вуриб, ишту сизир хев джавли дакни вахандан, шиле хозяйствола ханчи зарташчула вузири джигарчеб барели ва ишвархили зирал удатес аанти галгубит алавдарне, онкли ташватес. Ханна Нушилова дурла окна зирати чимал вахакне. Дах Кремль лизир Россияла президентла ва Италияла премьер-министрла ихтилатуни детерхор. Илдачи бек сегуна пекри вахча айбсири Украинала юго-востокла шайчипси агиличи. Италияла премьер-министр Матео Ренци Москва лизи илдунти ихтилатуни дурдиркес ве ахала усайва кемси. Хунива нила замана илдани кэлра улкала ургавси экономикала шалси вархвастичили ихтилат варибсири. Украина лизипси аги хачамис ив сили каулули белара иллару дургбит ашайли сари, адамти улхули ахен, шахуртира гадди ули ахен. Февралы нюкюреличир Минск лизир сархевти ваадурти тамандирниличи нуша цауруклира сенкун илвалвуц Киевла, Донецкла, Луганскла областу назив даршудишка виза кэс имкантилер хали. В усатла замана дуняла улкнала халаси асарлев, украинала вургачи, ильди мира начив даршудешка вильзакнеля масулта чира. Ильшайчи внушане халаси умат верхора, Италия варкава чира, вик и Владимир Путин гуниваниличив. Италияла премьер-министр Либурив, украинала чилавала кавизличиля ханна пикрдока заманова Элисавейли. Италия харашайчи ватхаду Элисавей, Европала союзлизи кадурхоти улкнала сипт эббуцес. Но не умутвирхура Украина лизипси им сяги, канци заманала вотнав чебарвукес имкан викниличи хасты вурибсири Матео Ренцини.
тала яра зарези бикип тала кале варгон эс кумек варесра. Хешел ахтизуры аргат хабурта чыгыша белді хадурдарып Аминат Хажиевани и Самия Шапиевани, режиссер Роза Муртузалиева.